Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garo Teer Jumang channel-ona. De sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Degimna, da·alde Sonibar sal, ian tinide last chance number kal·anide, mijalde game off mo. Da·alni tarikde 22 tarik, ja 6, 2024. Degimna, da·alna joljol house aro ending-ko on·anok. House-de 3 house, 8 house ne. Ending-de 6 ending aro 1 ending. Iarangoni namen target-rangde dongenga. Uni gimin na·simang ia ending aro house-niko name tarie kal·na gita nanggen. Skanggipa 16, 61 kal·bo, 38, 83, 36, 63, 31, 13, 86, 68, 81, 18. Iarangko na·simang ulta bulta dake kal·bo house aro ending-niko ne. Da·ode joljol direct number-ko on·ataigenok. 12, 31, 36, 81. Iarangoni namen target-e dongenga. Na·simang aim donggenchim ong·ode full hit ka·na gita man·gen ne. Degimna da·ode joljol hit number-ko on·atna. Screenshot ka·e ra·bo, jekon anga on·atengachim ulta bulta dake kal·bo. Da·ode hit number 88, 89, 83, 11. Iarangsan hit number-oba, degimna iarangonikoba na·simang ulta bulta dake kal·na sikenchim ong·ode, ulta bulta dake kal·na gita man·gen. Da·ode, maidake ending aro house-rangko kal·na gita nangachim, ianiko kal·batrongenga, da·alde mairokom niangna, mini salni 66 ba mo, 6 house aro 6 ending. Da·ode, 6 house-ko kal·genchim ong·ode house-de, ge·sa house-kosan kal·rongaia, 8 house-ko ne. 6-ni nokko kal·genchim ong·ode, 8-ni nokko kal·ronga ge·sangmang. Degimna ending. Da·ode, 6 ending. 6 ending-o kal·genchim ong·ode, 8 ending aro 9 ending-rangko kal·rongbata ne. Degimna jemangan ending aro house-ko ra·na gita am·engachim na·simang ra·na gita man·gen. House-de single house aro ending-de ge·gni ne. De iasan jumangrangde dongja, degimna jumangrang namenko anga na·simangna aganataigen ne. Iarangsan target-rangko na·simang nigrikemingna kal·bo.